Hola, hola. Cualquiera que sea la hora en que ustedes han tenido la gentileza de llevarnos hasta su pantalla, un saludo muy cordial para todos ustedes. Aquí estamos de nuevo con esta segunda parte de la magia del sonido, que vamos a hacer lo más clara, corta, precisa y concisa que sea posible. ¿Más entretenida también? Eso es, más entretenida también. Para empezar, ¿cómo están sus dotes detectivescas? Les pregunto porque en la siguiente pantalla les vamos a presentar a una criatura acerca de la cual les vamos a proporcionar ciertos datos, ciertas pistas, para ayudarles a que lleguen a encontrar su nombre en español. Ese va a ser el primero de tres desafíos, ¿ok? Vamos a la página siguiente entonces. Ponga su mirada en la fotografía dentro del círculo. Lo que usted ve es una anguila, una especie marina con cuerpo de serpiente, anguila. Ya lo dijimos, su tarea va a ser dar con el nombre con que se la conoce en castellano, porque de ser conocida, seguro que lo es. Primera pista, ¿cómo se dice anguila en inglés? Io. Se deletrea E-E-L y se pronuncia io. No il, como muchos pudieran creer, io, donde la pronunciación de la letra L es tan suave que casi no se percibe. Io. Segunda pista. Esta anguila del círculo en particular pertenece a la familia de las Conger. Conger. Se escribe C-O-N-G-E-R, pero se pronuncia Conger. Lo que hace entonces que su nombre completo en inglés sea Cangaroo. Cangaroo. Con todo esto que hemos dicho, ¿cuál es el nombre en español de este espécimen? Si aún está estrujando su cerebro, le damos una tercera y última pista. Pronuncie las dos palabras juntas varias veces en voz alta. Kangaroo, kangaroo, kangaroo. La respuesta se la vamos a dar al cierre de esta sesión porque a propósito de la pronunciación de la letra L en la palabra io, creemos que sería apropiado ir a través de cómo suena el abecedario inglés en comparación con el español. Aquí lo tienen. El alfabeto inglés en gloria y majestad, detallado letra por letra. Escritas entre paréntesis están las pronunciaciones más aproximadas a lo que debe ser, pero, advertencia importante, fije su atención estrictamente en el sonido. Lo escrito es solamente una referencia. En otras palabras, trate de imitar los sonidos lo mejor que pueda. ¿Me acompañan a recitarlo? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Hay algunos sonidos que requieren un poco más de atención que los otros. La pronunciación de la letra L, por ejemplo, no es L, como se escucha muy a menudo, sino L. Haga lo siguiente. Posicione la lengua de modo que presione suavemente el paladar inferior y diga L. El sonido debería ser el adecuado. L, L, L. Para la pronunciación de la letra R, usando el mismo truco respecto a la lengua, diga AR, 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 AR. Otra cosa, observe que en la pronunciación de la Y no hay ninguna letra G al principio, de modo que su sonido es UY, UY,
no GUI. Finalmente, la pronunciación de la Z es similar al zumbido de una abeja o de un mosquito, si usted prefiere. Z, Z, Z. Repitamos una vez más el alfabeto en inglés, pero ahora sin la pronunciación escrita. A, B, C, D, E, F, G. H, I, J, K, L, M, N, O, P. Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ahora, ¿qué importancia puede tener la pronunciación del abecedario inglés? La que usted no se imagina. El spelling o deletreo de palabras es una necesidad que van a encontrar a diario. Tan importante es que hay una competencia denominada Spelling Bee, donde cada estado de Estados Unidos envía a su ganador o ganadora para participar en un encuentro anual a nivel nacional que determina el ganador del campeonato de deletreo, Spelling Bee Winner. Ahora, ya hemos dicho que el inglés se escribe de una manera y se pronuncia de otra, de modo que palabras extranjeras, nombres extranjeros, nombres de calles e incluso algunas palabras que de por sí son difíciles de deletrear, constituyen una gama abundante que va a requerir que se sepa exactamente la pronunciación de cada una de las letras involucradas. Vaya un ejemplo. Supongamos que se encuentra en algún lugar en Estados Unidos y que como parte de una entrevista necesita dar a conocer su nombre, que para ilustrar el caso es Juan Rodríguez. Este es el diálogo que se avecina. May I have your name, please? May I have your name, please? Y usted contesta Juan Rodríguez. El entrevistador le pregunta, How do you spell that? How do you spell that? ¿Cómo deletrea eso? Yendo letra por letra, usted dice Juanrodriguez. Parece difícil, ¿verdad? Y lo es. Práctica, práctica y más práctica es la sugerencia. Incluso puede realizar esta práctica con su propio nombre. Nunca está de más. Vamos ahora al segundo y último juego de entretención para terminar con esta sesión. Esta sección cita citable o quotable quote está destinada a destacar frases que han dicho personas que gozan de cierta celebridad, como quien dice, frases que han quedado grabadas para la posteridad, valga el cliché. La pantalla muestra una serie de nubecillas, cada una de las cuales contiene una palabra y un número. Su tarea consiste en poner las palabras en orden, de modo que completen una frase que tenga sentido. Y para ayudarles en la aventura, pueden usar los números en su respectiva secuencia. Mientras tanto, leamos qué dice el párrafo junto a la fotografía. Go ahead, babe. Milton Berle, comedian and actor. As the host of NBC's Texaco Star Theater from 1948 through 1955, he was the first major American television star and was known to millions of viewers as Uncle Milty and Mr. Television during TV's golden age. Y ahora vamos en forma más lenta. Milton Berle, comedian and actor. As the host of NBC's Texaco Star Theater from 1948 to 1955,
He was the first major American television star and was known to millions of viewers as Uncle Milty and Mr. Television during TV's golden age. Ok, vuelta a la hoja. Mientras ustedes se entretienen poniendo las nubecillas en orden, tratemos de encontrar la respuesta al primer desafío, la anguila. Ahí la tienen una vez más como preguntándose qué ocurre. Dos títulos se destacan en la pantalla. El primero, My Name Is. El segundo, Kangaroo. Entre los datos que les proporcionamos, recuerden que les sugerimos pronunciar el nombre completo varias veces seguidas porque su sonido podría llevarlos a la pronunciación del nombre en español. Kangaroo, kangaroo, kangaroo. Sí se acuerdan, ¿verdad? Bueno, posiblemente ya lo consiguieron, pero en todo caso, aquí está. Aquí lo tienen de nuevo, pero en un escenario muy diferente. Eso les ayuda a concluir que están en la presencia de un congrio. Ese es el nombre con que se le conoce en español, congrio. En nuestra última pista les sugeríamos que dijeran el nombre completo en inglés varias veces en voz alta. Kangaroo, kangaroo, kangaroo. ¿No les parece que el nombre en inglés, kangaroo, y el nombre en español, congrio, suenan casi igual? Kangaroo, congrio, kangaroo, congrio. La conclusión final es que el nombre en inglés, kangaroo, por los caprichos que se producen en el intercambio de sonidos de un idioma a otro, la palabra se españolizó y terminó siendo congrio. ¿Qué más les puedo decir? Estamos ahora en la página que contiene el segundo desafío, cita citable o, en inglés, quotable quote. Hay 3 puntos en los cuales me gustaría que se concentrara. Primero, en la expresión quotable quote hay 2 vocales O que deben ser pronunciadas como vocales largas, es decir, O. Quotable quote, quotable quote. Segundo, la consonante T en la palabra quotable y en muchas otras palabras, como verán más adelante, tiene el mismo sonido de nuestra consonante R en español. ¿Ok? R, R de claro, de pero, de muro, etc. Y su pronunciación es quotable. Y tercero, la terminación able en esa misma palabra no es el adjetivo able, que significa ser capaz de hacer algo, sino un sufijo en que el sonido de las letras B, L, E es prácticamente bol, pero dicho en una forma mucho más restringida que en castellano. Bol, bol, bol. Otro truco. Ponga sus labios en posición de soplar ligeramente y diga bol. El sonido resultante debería ser el correcto. Bol, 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 quotable, quotable, quotable. Esas eran las 3 cosas que quería subrayar. Sigamos adelante. Esta cita citable o quotable quote es atribuida, decíamos, a Milton Berle, que fue un comediante norteamericano de la época de los 50. Está encerrada palabra por palabra en un conjunto de nubecillas, cuyos números se suponía debían haber sido puestos en su correspondiente secuencia como una ayuda de llegar a la respuesta correcta.
No sé si lo habrán hecho. Pero en todo caso, leamos una vez más cada una de estas palabras con la meta de que ustedes imiten y retengan los sonidos, especialmente el de las vocales. Aquí vamos. It, O, for, to, television, repito, television, Edison, repito, Edison, be, we, candlelight, repito, candlelight, a lot, repito, a lot, hem, weed, if, watching, by, wasn't, repito, wasn't, Thomas, repito, Thomas. Veamos el resultado. Puestas las palabras en secuencia numérica, esto es lo que se debería leer. We owe a lot to Thomas Edison. If it wasn't for him, we'd be watching television by candlelight. We owe a lot to Thomas Edison. If it wasn't for him, we'd be watching television by candlelight. La traducción dice que debemos un montón a Thomas Edison. Si no hubiese sido por él, estaríamos mirando televisión con velas. Felicitaciones a los que dieron con la respuesta. Ánimo a los que no. Como dicen los americanos, no pain, no gain, que es el equivalente de al que quiere celeste, que le cueste. Y ya nos vamos. Les agradecemos infinitamente su atención y será hasta una próxima. Bye bye.